Mae gan Gymru lwyth o resymau i godi'n gynnar. Gallwch ddewis mwynhau'r 750 o filltiroedd a arfordir, un o'r nifer o dreithiau Banner Las neu'r parciau cenedlaethol. Gyda thros 8 miliwn o ymwelwyr bob blwyddyn, mae'r diwydiant ymwelwyr yn fusnes mawr yng Nghymru. Felly, os ydych chi eisiau piciau bach a phaned, neu rhywbeth sydd ychydig yn fwy anturus, mae croeso cynnes bob tro yn ein parciau cenedlaethol. Mae dros chwarter o Gymru naill ai'n barc cenedlaethol neu'n ardal o harddwch naturiol eithriadol. Mae gan Gymru hefyd fwy o warchodfeydd awyr dywyll nag unrhyw wlad arall yn y byd, felly gallwch barhau a'ch antur ar ôl iddi nosi. Mae sefydliadau penodol yn gweithio 4 awr ar hugain y dydd i gynnig gweithgareddau cyffroes a diogel. O gerdded gyda'r nos i hela magiod, mae'n parciau cenedlaethol yn agor y drws i fyd o ddarganfod. Nid yw harddwch eithriadol ein parciau cenedlaethol yn diflannu wrth i'r haul fachlyd. Edrychwch y tu hwnt i gysgodion y tirlun ac i mewn i'n hawyr dywyll. Felly gwnewch eich antur chi yn antur 4 awr ar hugain wrth brofi'r tywyllwch.